Shout out ko ni Pitpit pa. Pitpit. Asa makapitpit uy. Kag virus kung pinaabot nimo Pitpit. Niingon jud ka sa kuha Pitpit nga kagaray. Ganahan ka mukaon og ubod. Ubod isay mata. Ubod ni isda. So niingon jud ko nimo Pitpit. Halaka. Kalami pa ni ana imong ingon nga ubod. Uy, wa pa man jud ko katilaw ni ana. Mura og excited ko mukaon ni ana Pitpit. Muna nga niog yun ko. Ano ingon man kana ko Pitpit kaagaray. Adto ni anang lubi nga putol ang punuan. Oh, lubi. Putol ang punuan Pitpit. Ni ari jud in taong ko Pitpit ni ining lubi nga putol ang punuan. Hagpay ra kung pinaabot nimo diri hindi ha. Kagani harag yung in taong ko pinaabot nimo diri hindi Nagligid-ligid na lang ko higda ko ni ining lubi nga putol. Na hinon hapit malubot na hinon Pitpit. Lubi nga putol. Hagpay ra ko pinaabot nimo diri hindi Pitpit. Oy, asa na magkapitpit? Ingon-ingon man ka nga magdala kag ubod. Nga excited na ba ko anang ubod kay wa pa ko katilaw ni anang ubod. Mo na nga sayos pun tag ko ni ari. Na mahapunan na lang ko ni ani. Ay ko ina, adton ko nimo gabi. Mo na nga pagdali in town Pitpit. Dalhan na nang giingon nimong ubod kay aron di ko maignorante ni ana. Ari ano ko Pitpit? Pitpit, Pitpit, dali na Pitpit.